alit bang dadi siluman ganda campuran. Dadi bencongin terus. Mula harus jelék kan bakat perané, sing mungkin luung, apalagi bodi mokoh gitu kan harus pakai. Raga cocokné dadi panglima Tianpeng ji. Panglimanya ada né tu anak mata tiga tu eh. Musuhné Kera Sakti. Awaké jelék perané tu. Di Kera Sakti lo ada putri kipas, putri kipas ké anggon masak patkai. Halo, ané mata tiga tu, lihat, tapi banyak gaé matané kéné, matané mepuik tu lo. Da putri kipas, bes luung putri kipas, ya aduh ku putri kipas cara cai jenengné, Mi. Ngeléng masa raga dadi bojog. Sing dadi raga dadi céléng. Bang jaké peran luung kapah-kapah engké reji. Cai jog sentimen ti jaké jog patkai. Céléng ba awaké oné dingeh. Cai ba dadi ucing cai. Nah, yang kéto dadi Dewi Kwan In nah. Nganggo pakaian India. Basangné ngenah, pungsetné ngenah gitu. Matané di gidaté kan dadua misi mata nyanan kan puiang. Waduh puik. Mih, né bin aéngan bin tekané siluman badak putih. Bénjang cai dadi kéné, Lit. Déwa kebingungan. Déwa kebingungan. Kayak tusing jekedeh bingung, matané bingung. Déwa kebingungan. Déwa kebingungan. Acan. Alit karena telu ngelah mata bingung ya, cai. Tumbén jani akin inga déwa kebingungan, cai. Bingung adi lén panjané né sing ada bener cara angkel butuné. Entah apa, ulian telu ngelah mata bingung ya. Makanya tadi déwa kebingungan. Aduh, gila ini. Bangsat. Banyak alit pas teka to, pas di saat bena raga nyén gocé ngamik to bingung bena ngalih ke barat, ngalih kitab suci to, gitu. Bena manggil lah langsung alit déwa kebingungan, gitu. Apang banga jalan, ternyata déwané ki bingung masih ngalih jalan. Aduh, akin lagi pas uncan ini. Aduh, gas keling. Nyana naké teka gitu, dadi Déwi Kipas aké ngaba kipas anginé gedé to lengeh. Suud kan bu ngorén jalan nih kan. Bu nana mai laku, mai laku gitu. Jani aké bingung nih, aké kar balik nih, ke carané nih. Ija ngamen aké balik nih, ulian aké kau kina. Aduh, magending cai, Lit. Semut-semut api, kija ambain mulih. Aduh, cicing. Udah apa-apa mutlak besu basangé. kedék cai, kaling suba terjadi ya. Aki sing ngidang benan kedék aki ngencuin tu, aki harus mapempes aki amun ngaé tu. Anaké aki pikir, kan I Gapul dadi jarané tu. Wih, pragat ngandong jelema aja. Ondén, ondén ngaé, ondén ngaé, ondén ngaé kéné né vidéoné suba kedék konyang ninggalin konsépné. Béja déwa kebingungané manggil Déwi Kipas. Kipas-kipasin matané, matané ané di gidatné alit tu lo. Apang nyak beneng pas mapuikan gitu.